Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta everybody, aijja saiyum de añára review exercise 7. Añára yar age suan sai, yián de asé hát nomboror. Kiyal goríba no, incállah, añí zubane zeilla hoiyum, onorá eilla lekí félaiba deriya. Look at the pictures. Só sóbigunor ikká, and answer, baade juab do, the questions, sual inor. Age sóbigun ikká sai félo tuáñra beggúne. Añí sai félai ene, añí sai félai ene, tuáñra sai félo. Tóile, what is he doing? What is he, ar tar ittar no, she no loiba, ar no loiba, they no loiba ittar. What is he doing? Íte keén gorér? Tóile maiyafuar dóile, what is she doing? Íbaye keén gorér? Asé manúic beci dóile, what are they doing? Ítara keén gorér? Ebabe sual gora foribó dóri ne. Example, look at nong 1. Mesal hísabe ek nombor ikká saá hoódde, íba ek nombor ikká saito fara. Tóile nong 1 ot ki hoódde, what is he doing? Sual banai duwa. Íte keén gorédde? Tóile answer mani juab diyé diriya. He is playing. Íte kélat asé. Tóile tuáñra hátar mazé number 2 lekíba, ere manúic dahá zadde dui zona. Tóile what are they doing? What are they doing? Ana foribó kiyá, manúic beci, ek zonottú beci de tolla. Tóile what are they doing? Ítara keén gorér? Ala sual óiye né? Ala juab lekíba. They are, they wagan íba, are gó forani diba. Tóile they are swimming. Swim, swimming gune añsurat takon diri. Tóile they are swimming, ítara añsurer. Number 3 lekí riyo, what are they doing? Ítara keén gorér? Ere manúic beci. Tóile what are they doing? Ítara keén gorér? Tóile they are singing, ítara gana gar. Ar number 4 lekí riyo, íte ezzon morotfua. Tóile what is he leká foribó dóri ne, doing or fúañti. Tóile sual lekíba de, what is he doing? Íte keén gorér? Tóile lekíba de, he is blowing up a balloon. Blowing up hoile lekíba, balloon mani fodana, tuáñra word íba fai félaiyo yar age. BLOWING, blowing, UP, up, blowing up lekíba diri ne. Tóile he is blowing up a balloon, íte uggwá fodana fular. Number 5 lekíba, maiyafua. What is she doing? Íbaye keén gorér? Question mark diba, sualor alamot uggwá asé diya, question mark íbaye bodda diya, kúñça diya, hongói di diba diya foribó sualor mazé. Kiyal raikké, noóile mark hári zaibo. What is she doing? Íbaye keén gorér? Tóile she is jumping, íbaye fal marer. Ar yar mazé what is he doing? Number 6 lekíyore. Íte keén gorér? Tóile he is driving, íte gari salar diri ne. Ar number 7 lekíyore, manúic beci eriya. What are they doing? Sual lekíba, ítara keén gorér? Tóile they are pushing, ítara théler, the car, car gánore. Pushing, PUSHING, pushing lekíba diri ne. They are pushing the car, tara car gánore théler. Yar number 8 lekíyore morotfua. What is he doing? Íte keén gorér? Íba lekíba de, he is climbing, íte uçér diriya, mani gasot uçér diri ne, ítara wait gorér diya, manúic dui zon. Tóile what are they doing? Ítara keén gorér? Tóile they are waiting, WAITING, waiting lekíba diri ne, they are waiting, ítara wait gorér, gari gúralla wait gorér de diri ne. 10 lombor lekíyore, what is she doing? Maiyafua. What is she doing? Íbaye keén gorér? Tóile she is sweeping the floor. She is, juab lekíba diya, she is sweeping the floor. Íbaye uçán kúsar, gór duar kúsar diri ne. Number 11 lekíyore morotfua. What is he doing? Íte keén gorér? Tóile he is fishing, fish, fishing iri ne. He is fishing, íte mas sar. 12 lombor lekíyore, what is he doing? Íte keén gorér? Tóile juab lekíba de, he is shooting, íte guzorer. 13 lombor lekíyore, what is he doing? Sual lekíba, íte keén gorér? Tóile he is catching the dog, íte kuñir gó thaner. He is catching the dog lekíba. Íba kneeling gorér diya, añçuli añçer diya. Tóile what is she doing? Íbaye keén gorér? Sual lekíba. Juab lekíba de, she is kneeling, íbaye añçuli añçer. Ala, ítara 15 lombor lekíyore, what are they doing? Ítara keén gorér? Juab lekíba, They are walking, ítara áñçer. 16 lombor lekíyore, what is he doing? Íte keén gorér? Tóile he is pointing at the dog. He is pointing at the dog. Íte kuñur gorí ki icára gorér? 17 lombor lekíyore, what is she doing lekíba. Íbaye keén gorér? She is reading. Íbaye fonná forér. 18 lombor lekíba, what is he doing? Morotfua duwa. What is he doing? Íte keén gorér? Juab lekíba de, he is crying. Íte háñder. 19 lombor lekíyore maiyafua sáippa, what is she doing? Íbaye keén gorér? Tóile she is washing. Íbaye duwedde eriya. Otóba she is carrying. Íbaye de asé nizar. 20 lombor lekíyore, what is she doing? Íbaye keén gorér? Juab lekíba de, she is smelling. Íbaye de asé fúñer. Smelling the flower dile faror ba she is smelling barir mazé dur dile fariba. Te inor juab de asé tuáñra lekí di faille tuáñralla beci best óibo. Lekí di no faro de óile incállah añáre hoi aiba. Ziba ziba no faro íba de asé añí tuáñrare hoi aiccí, añárar rekordor maiddome di aiba no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.